Primeiru-Ministru hala'o vizita ba projetu konstrusaun sentrál elétriku iha Inur Sakato. Primeiru-Ministru finaliza nia vizita ba Oekusi iha kinta-feira ne'e, antes atu fila ba Dili Rui Maria de Araújo liuhusi Inur Sakato, hodi haree konstrusaun sentrál elétriku ne'ebé sei fornese ahi ba komunidade Oekusi laran tomak. Konvida mós atu haree konstrusaun sentru eletrisidade ida-ne'e. Mais ou menus ninia progresu to'o ona 50%. Fulan Agostu nia laran mákina sira to'o ona mai. Hanesan ohin ita haree agora daudaun ne'e sira solda hela tanke kombustivel ne'e nian. Portantu, nia progresu la'o di'ak. I, numa forma jerál, hanesan mós ho projetus infraestrutura boot sira ne'ebé halo iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. La'o di'ak hotu, tuir planu ne'ebé iha, embora iha balun ne'ebé sei iha atrazus. Tuir kontratu katak obra ne'e sei finaliza iha fulan Outubru. Outubru tenke halo testing, tenke funsiona. Tanba ne'e mak sira tau hela jeti provizóriu ne'e para atu hatún generator sira-ne'e ho ekipamentu tomak. Mai hotu dala ida. La hein, agora mai 100% ekipamentu ho generator atu to'o fulan Agostu ne'e. Obra ne'e gasta osan millaun 31 dólar amerikanu. Husi Oekusi, Delfim de Oliveira, Francisco Marques hato'o reportajen.